Alumnonan y docentenan di Colegio Santa Teresita a habri nan siman cu cantica di disciplina consciente pa saluda Minister Michelle Hooyboer-Winklaar, cabesante di scol Janine Soliana Fingal y director di scol Joseph Dal pa entrega e pakete di material di disciplina consciente. Den cuadro di proyecto Zorgprogramma's ter ondersteuning van kinder- en jeugd deelproject Zorgprogramma's binnen het onderwijs Finanzas pa Fondo Desaroyo Aruba, a bestel material pa desaroyo social emocional di alumnonan di 63 scol di enseñansa primario. Tambe a bestel un sistema di sigui e muchanan den su desaroyo conoci como Leerlingvolgsysteem pa 59 scol. E programa social emocional cu ta resalta den escogencia ta esun di Loving Guidance. Di 63 scol, un cantidad di 52 scol a scoge pa e programa aki. Escogencia pa e programa social emocional di disciplina consciente ta cuadra cu e programa di gobernacion 2013-2017, den cual ta menciona pa mehora calidad di enseñansa, lo pone atencion special na bienestar di maestro y cuido di alumno.